Tiliginsim lahabali. M bɔra n zaŋ minti bisi n tɔɣisiya zaŋ kpa lala tɔhibu do so ŋɔ n sɔb a ŋɔ. Ŋɔ n-daa piili Naawuni tuma ya ni yuun 1995 la ziisa. O daa piila n-nya pasta n-nyɛ o ka lahi nya dunia yɛla baŋsi shikuru bila n-daa nyɛ o ni o daa lahi nya kalimba n-nyɛ o n-wulisira ka ŋɔ daa wulisi tamsiya maa ka o kalimbia ni daa ti bo so ni kalimba i buɣisiri zaŋ kpa Yisa Masia ka i ni tooi wulihi ma ni i ni tooi wulihi ma Yisa Masia maa. Ni i ni tooi wulihi ma Yisa Masia o tuŋ bee o zim bee la Yisa Masia zim maa bee la maa n ni niŋ jɛda o kalimbia maa ŋun daa buɣisi seem la. Ni ku piili m-buɣisiri bia wa o kalimbia wa Naawuni yɛligu maa ni litaafi maa n-chaŋ waɣili pam, amaa bia maa daa ku bi niŋ yɛda ka yɛli ni ŋɔ yi ku nyɛ Yisa Masia zim o ni niŋ yɛda. Ni di saha ka doo wa pili n-susi n-ti Naawuni ni Naawuni suŋ ma n yi bi nyaŋ n-tiligi nyɛvuli wa, n ku tooi yɛli ni n ni nyaŋ n-tɔɣisi Naawuni yɛligu maa dɛde. Di saha ka o daa du o daa duya ka zooli zugu, zo waɣili ka suhiri Naawuni. Ni n yɛ suhira nyɛ Naawuni ka kalimi litaafi ŋɔ hali ka nyɛ Naawuni ki ti yɛli ma man ni doli so sia n-tiligi lala taabo nyɛvuli wa. Ni o daa niŋ yuma ata ni goya ata o wunsuhigu ni o nangbani lɔri maa ni. Wuntaŋ yi puhi na, o karimla litaafi ka suhiri Naawuni. Saha kam di saha o daa karimla litaafi ka suhiri Naawuni. Ni di saha ka Naawuni daa tɔɣisiri n-tiri o. Ka Naawuni ŋɔ tɔɣisi n-tiri o seem maa zasa. Yuma ayopɔi, pɔi ka o kpi yuma ayopɔi maa ni, o daa yi piili n-sɔbira binshɛli kam di saha ŋɔ n-daa be zoli maa zuɣu n-suhira ka Naawuni tɔɣisiri n-tiri o maa. Ka o daa piili n-yi sɔb buɣisi hali m-paai ni ŋɔ n-daa yi sɔb buɣisi zaŋ kpa tiliginsim yɛla ka ti mali m-buɣisiri yɔ. Ni o daa kalim litaafi m-paai nɔpɔŋ kɔbisi nii pɔi ku ni kpi. Ni ti ni bori bunsɛsa labisi sɛsa kam di sa a bela litaafi ŋɔ ni. Ni buɣisi sɛsa a ni kam di sa be ti bebu ni bee m-be dunia ni ka bo labisigu a zasa bela litaafi ŋɔ puuni. Binshɛli kam di sa. Tiliginsim lahabali yɛla maa shɛli kam di sa bela Baabuli ŋɔ ni. Ni Eden gaari la ni, Naawuni daa mali ninsaala ka mali ni ka mali alikawulli ni binshɛli kam di sa. Naawuni mali alikawuli nti saha, m mali alikawuli nti ninsala, m mali alikawuli nti binseli kam di sa. Ni saha, Naawuni mali alikawuli nti saha. Ni Naawuni ŋɔ daa mali ti ya Adam ka zaŋ niŋ yaɣasiya maa yuli daa booni na Eden gaari la ni. Ni nimaa ka Adam daa beni ka ŋɔ Naawuni mali dolintaa tali ni taaba ka beni ka di nyaɣisa. Ni Naawuni mali alibarika n-tiri ti ŋɔn dolintaa tali maa, ti ŋɔn zo tili maa, ni ti ni be yaɣili kam di sa, Naawuni zaŋ di ni niŋ ti alibarika. Ti saha sa ti mala Naawuni zaŋ di ni niŋ ti alibarika. Ni Eden gaadin maa daa ŋmanila voojɛmili tiri n-ti Adam. Ni di daa nyɛla yaɣa sa nyin ni tooi jem Naawuni. Ni Eden gaadin maa n-wuhisiri Naawuni naam ŋɔ yɛn nyɛ seem. Ni lala taabu alizanda ni muna din ka saha sia ya beni ka ti lan kani. Ni din niŋi bee din taɣisi ka Naawuni daa zaŋ ti ya Adam daa niŋ gaadi maa ni maa yila di yiya pili gbaŋ maa ni suri 2 di kaye 15. Ni din taɣisi ka Naawuni daa zaŋ Adam niŋ gaadi maa ni yaa ni o guli gaadi maa. O guli ka ni Garden of Eden gaadi maa ni Adam daa bi nya o koora ni ŋɔn daa ti zaɣisi Naawuni la nyaaŋa ka Naawuni daa yi pooi noli ka ye o ni kɔa. Ni pɔi ka o daa zaɣisi Naawuni noli maa, ŋɔn daa be Eden gaadi maa ni, o naan tooi di binsɛli kam di sa, di daa bi nyɛ o ko ka na di. Binsɛli kam di sa o naan tooi kɔa, o naan tooi di. Ni Hibru ni bachi sia ban zaŋ wulisi ni o guli ka tumni gaadi maa ni nya aba ka gbin wulisa sumin tilli tuma jemigu ni tumunti ninsala. Ndin wulisi ni Eden gaadi maa ni daa nya tuma ziya ni jema ziya. Jema ziya. Ni ninsali din Naawuni daa zaŋ ninsali niŋ Eden gaadi maa ni ni o jemi Naawuni. Ni o jemi Naawuni. Ni ka guli ka. Ni ka guli ka. Guligi maa mun gba Hibru ni bachi sia ban zaŋ zali ka daa zie maa nya Shama, ka Shama wusiya ni sai ki gul ni gul bunsia din ki gula. Ni gɔhim din doya wa n-nya Naawuni ŋɔn daa zaɣisi. Ninsali n-naai bee ninsal ŋɔ daa zaɣisi Naawuni noli ka Naawuni daa zaɣisi din daa yi chana seem ŋɔ. Ninsal daa yi wurim ni ni Sintani daa chana na yɛli ninsal maa ni ya dim tia maa, ya bee kpi, amaa ya ni nya baŋsim, ya nya yɛm. Ni pili gbaŋ maa suuri ayi di kaali ayopɔin. Ni maa ka na ka litaafiya ni ka Naawuni daa maali ninsaala ka vuusi n-niŋ o ni ka o daa nya nyɔvili. Ni n-ŋɔ daa nya ti yaa Adam Naawuni ŋɔ daa maali o ni o daa maali o ni ni o daa maali o ni taŋkpaɣu ka o daa zaŋ maali o. Ŋɔ maali o naai o daa bi vuusira seesee daa bi niŋ o bebu ni ni din daa na kuli nya bɛ ni doya maa ka Naawuni vuusi n-kpɛsi o nyoya ni. Ni ŋɔ daa vuusi n-kpɛsi o tamsia maa ni vuusi n-kpɛsi maa ni lala taa vuusi n-sɛdi ŋɔ daa vuusi n-kpɛsi maa Hiburu ni di gbɛmbugsa hoo kpɛhi ŋɔ. Ni i gbaai lala taɣibu saha maa, ba bebu ni nyɔnvuli daa ku bela nyoya ni. Ni ŋɔ daa vuusi niŋ doo maa tamsia maa bee ŋɔ daa vuusi niŋ niŋgbina maa tamsia maa ka Adam daa yi vɔ. Dinzuɣu Yisa Masia daa yɛli ni ŋɔ ni nya kpɛhinsia din nyɛ vuusim. Yisa Masia daa yɛti n-ti o nyaandoliba ni ni di nya asiila n-tihiri nyɔvili ni niŋgbina nyɛla yoli ni yɛtɔɣa sɛsa man tɔɣisiri n-tiri ya maa a nyɛla siya, a nyɛla siya ka nya nyɔvili. Ni tuma suuri piya di kaali pihinaasi ni anaasi ni Pita ŋɔ daa na kpalim n-tɔɣisiri maa ka ka Sii Kasi maa daa lu ninvuɣ shɛba ban kamdi sa daa wum ni yɛtɔɣa maa ni na. Ni ŋɔ Adam, ti yaa Adam ŋɔ daa na be Eden gaari maa ni, ni Naawuni yɛtɔɣa daa paar o ka Sii Kasi maa be ni o sani. Amaa ŋɔ daa ti zaɣisi Naawuni noli ka burigi Naawuni maa zuɣu. O daa chɛ ka Sintani ŋɔ yɛligi dia o niŋgbina ni o selikamdi sa ni o suhu, ka Naawuni daa yɛti o, Nyin saki pɔɣu maa noli ka di ti wali maa, ti walisiya maa yee di di maa zuɣu. Ni lala zuɣu man daa zaŋ taŋkpaɣu maali maa, yi ni labi taŋkpaɣu maa ni, yi ni kpi. Ni piili gbaŋ maa suuri ayi di kaali ayopɔi. Ye ni Naawuni daa maali ninsal maa yiya taŋkpaɣu ni na, taŋkpaɣu ka o daa zaŋ maal o, ka vuusi niŋ o, n-vuusi niŋ o. Ku leei ŋɔn vo. Ni dinzuɣu yi yiɣisi Naawuni ŋun daa vuɣisi niŋ ninsal maa, yi yiɣisi di ninsal ni, yi ni nya ka nyɛvuli bi lee beni din daa na yi kpini. Ni ti yi kpi ka ti niŋgbuna yi saɣim, a yi leei ba taŋkpaɣu maa ka a yi lebi. Ni dinzuɣu ti boori lala taabu vuusim sia kam ka Naawuni daa vuusim pa niŋgbuna maa zuɣu ka Adam daa lebi ŋun vo maa. Ti boori ti niŋgbuna nyɛla yoli. Ti boora lala taabu vuusim maa, ti boora Shii Kasi maa ti beebu ni. Ni o gba daa yɛli, Naawuni daa yɛli Sintani waafi maa ni, I puuli zuɣu ka i ni zaŋ chani, ka i bebu ni hali ni i kum, i yɛn dila taŋkpaɣu. Ni wigi dila taŋkpaɣu. Lala zuɣu ti yi ti kpi n-lebi taŋkpaɣu maa Sintani ni di ti bee wigi ni di ti. Ti yi bi bori ti lebi taŋkpaɣu sai ka ti dola Naawuni ka bi nya kumbu yila. Ti yi lebi taŋkpaɣu Sintani ni di ti. Ni ka ti yɛn naai wula m-bo lebi taŋkpaɣu, ti yɛn naai wula m-bo kpi n-lebi taŋkpaɣu ka Sintani zaŋ ti n-di. Ti boora vuusim sia din nyɛ vuusim nyɛvuli vuusim maa, Yisa Masia. Yisa Masia daa yɛli ni litaafi ni, M mali binsɛsa pam ni n yɛli ya, amaa ya ku nyaŋ m mali a pumpɔŋɔ. Ka daa pili n-tɔɣisa ni ŋɔna Shii Kasi maa yɛlimaŋli Shii maa yi ti chana, ŋun n-dɔlisi ya sɛlikam di sa zaŋ kpa yɛlimaŋli. O bee tɔɣisa omaŋmaŋ toolitooli yɛm ba, amaa o yɛn tɔɣisila binshɛlikam la sa din yɛn niŋ n-ti ya. Yisa Masia daa kpi dɔpuui zuɣu ka daa nia kum ni. Ŋɔn daa nia kum ni tamsia maa n-naai o daa chana o nyaandoliba sani. Jɔn suuri 40 di kaali 40 ni ŋɔn daa yɛli di ŋɔn naai, ba zasa daa laɣim m-ma so maasim, ka Yisa Masia daa yɛli o nyaandoli maa ni. Suhudoa bɛya zuɣu ni m Ba ŋɔ tum ma seem na la, lala ka n gba tum ya. Ni ka ŋɔ daa yɛli a ŋɔ naai, o daa vuusi m-pa ba zuɣu ka yi ba diɛm Shii Kasi maa. Ni ninsal ŋɔ daa zaɣisi Naawuni noli maa zuɣu n-ŋɔ ka di daa chana. Ni ninsal ŋɔ daa zaɣisi Naawuni noli maa zuɣu, Naawuni ninsal ŋɔ naan ku kpi la, lala taabu saha maa saɣimya. Pumpɔŋɔ ninsal yi ya kpi ni. Pili gbaŋ maa ni suuri ata di kaali 15. Litaafi ni ni zaŋi dataligu n-niŋ pɔɣa maa bimbila ni Sintani sunsuni ni pɔɣa maa bimbila maa ni ŋme n-wurim i zugu i min gba ni dum o nɔbili. Ni ya zaa mi ti ban mali bisi ti yɛli bisi maa ni n wuri n taɣari n ti nyi i boori ma zasa lala maa zugu sai ki diɛra noli ni lala taɣabu nua nyɛ Naawuni. Ni sɛba ni tooi bosi ni ban daa tee di tia walli maa bɔ ka Naawuni daa bi ŋme n-kari ba. Ni Naawuni naan tooi ni bunseli n-taɣi ba. Amaa Naawuni mali jilima n-tiri ninsaala. Jilima maa zuɣu ku daa bi ŋme n-saɣim ba. Hali ti ti tum ni m-burigira, Naawuni bi ŋmeeri n-saɣimli ti. Amaa ŋɔ mali jilima n-tiri ti maa zuɣu, o yi kpaari ti ni ka guli ti. Ni o bi zaɣisiri ti, Naawuni bi zaɣisi ti. Ni ti ti burigi Naawuni tibidarigibo ni chana ti beebu ni, amaa Naawuni bi zaɣisi ti. Ni o daa tɔɣisiri ni tiri Sintani ni o ni zaŋ dataligu n-kpɛsi ŋɔ pɔɣu maa sunsuuni na. Ni pɔɣu maa bisi ni ŋme n-wurim o zugu ka ŋɔ mi ni dum pɔɣu la bisi nɔba gba. Ni Naawuni yi ku bɔni n-nya ŋɔ yɛ jeemu, ka o yi ti nya ŋɔ yɛ jeemu naai, o yi lɔhi alikawuli ni ŋɔna ka bɔ jeema zii n-ti o. Ni jeema zii maa mi nya yaɣili kam zasa ninsaali maa bee lala taabu niri yi be ni. Ni Naawuni jee ŋɔ daa be Eden gari la ni Adam saha la. Ni nyaaŋa o daa bo n-gbaai Annabi Nuhu. Ni sokam zasa daa tumla o yubu ka galimi Naawuni. Amaa Nuhu ŋɔ daa jem Naawuni. Ni nyaaŋa o daa bo n-gbaai Ibrahima o bia Isaaku ni Yakubu. Ni nyaaŋa o daa bo n-gbaai Israel dim zasa ka daa ti lahi bo n-gbaai Naa Daawuda gba ka ba jem no. Naawuni daa lo alikawuli tuma alikawuli ni Adam ka daa lo alikawuli ni Annabi Nuhu gba. Ni Ibrahima ni o bia Isaaku ni Yakubu Naawuni gba daa lo alikawuli ni bana. Ni Naawuni gba daa lo alikawuli ni Israel dim la Sinai zoli la ni. Naawuni gba daa lo alikawuli ni Naa Daawuda. Ni Naawuni yɛtila ti zasa ni ti ni nya Naawuni jeema dugu. Ni Adam ni O je maa zii maa daa nyaa Eden gaadin la ni. Anabi Nuhu muna o je maa zii daa nyaa nyaliŋ maa ni. Ni Ibrahima ni Anabi Nuhu saha maa ni lala taabu nyaliŋ maa daa ŋmanila hoo ti asɔri din maa an kani n-daa nya tiliginsim ziya ni ŋɔn kam dasa daa be nyaliŋ maa ni ka o ma daa bi di o, o daa nya tiliginsim. Ni ban kam dasa daa kpe nyaliŋ maa ni ba daa nya tiliginsim. Ni amaa ban daa bi kpe maa zasa Naawuni daa kol ba zasa n-yiɣisi dunia ni. Ni Ibrahima, Ishaku ni Yakubu ni Naawuni gba daa lo ba alikawuli ni Bɛtɛl. Ni Bɛtɛl maa Naawuni daa yɛli n-ti Ibrahima ni yaɣili kam di sa nyin chani na man Naawuni ni m-be yi sani. Ni ni Izza din mini beebu maa ni Naawuni daa yɛli ba ni ba ban me tabinakil, ka tabinakil maa nya Naawuni jema zia. Ka ka Naa Daawura min saha la Naawuni daa yɛli Naa Daawura i bia ni ti me ma jeendigu. O daa lo alikawuli ni ŋɔ lala. Ka Yisa Masia min saha la, di saha maa ka alikawuli paali maa daa chana ni Hɛrɔd ŋun gba jema dugu maa ni ka Yisa Masia Naawuni daa lo alikawuli laɣitabu alikawuli paali maa ni Yisa Masia. Bɔ ka Yisa Masia niŋ ŋɔ daa piili tuma maa? Ni o daa saɣim jema dugu maa. Bɔ zuɣu lala taabu jema dugu maa ba daa bi lahi mali ka n tum ni din daa sum ni ka tum sen ba daa yi zaŋ ka n-leei ba daabilig ziya. Din zuɣu Yisa Masia daa saɣim ka. Ni Yisa Masia tiligiri maa, o daa kpe dugu maa ni na, amaa so so daa bi mi ni tiligiri kpe na gba. Ba zasa daa bela ba daabilig ni n-koosiri ka daara. Ni hali Yisa Masia daa yɛn ni n-saɣim jema dugu maa ka lahi me ka daba ata ni. Dini maa wulisira Yisa Masia daa yɛn ni o ni kpi ka daba ata daali o ni nia. Ni jema dugu maŋin maa nya Yisa Masia ningbina. Ni o daa pahi ti naŋgban bahili kahigili gbaŋ puni suuri 41 di kaali 1 zaŋ pahi 2. O daa pahi ti naŋgban bahili ni ti kpalim n-jem ni ti kpalim be o sani o ni che ka o ni che ka Alizanda paati bee Alizanda ni nyɛ ti dini. Ni Yisa Masia nyaaŋa Naawuni bɔŋgbaaya ni saaseba ban zani ni ba yɛli Naawuni yɛliŋ maa n-naali dabisa wani maa. Ka lala taabu daa zi ya nyɛla Jerusalem paal la n-yɛn nyɛ jeendugu maa. Ni o suhuri n-tiri ni lala taabu adaka sia ŋɔ bɔbu ziya Naawuni n-che ka i yuli nyaŋ n-sɔb bɛ ni. Ni a zasa Adam, ti yaa Adam zaŋ paai ninvuɣ shɛba bee ti saha ŋɔ, a dɔlita tali zasa nyɛla tiliginsim lahabali maa zuɣu. Ni pilisi lahabali maa zaŋ chana ŋmana hoo zipi, kani n-gbaari binshɛli kam zasa bee kani n-gbaari buna maa n-tabi n-taaba ka di ni mali gbunni. Ni ti baŋsi pilisi maa zaŋ chana di ni niŋ ti ti yɛm zaŋ kpa Naawuni ŋɔ niŋ binshɛli kam zasa n-tiri ti. Naawuni daa yɛla pili gbaŋ maa suuri ata di kaali 15. Naawuni daa yɛli ni ni tum biina ka ŋɔni ni nyaŋ Sintani. Ka lala taabu piili so m-burisi pilisi ŋɔ mali anfaani seem ni pili gbaŋ maa suuri anu buɣisira zaŋ kpa zaŋ yi Adam nti paai Nuhu ni. Ka pili gbaŋ maa suuri 11 n-gba wulisi zaŋ yi Anab Nuhu nti paai Ibrahima. Ka Matiu suuri 1 n-gba wulisi zaŋ yi Ibrahima nti paai Yisa Masia ni. Ka Romans ni Galatians muni gba wulisi zaŋ yi Yisa Masia nti paai ma nyini bee nti paai na. Lala zuɣu ka pilisi nyɛ kpatalasi. Di ŋɔ zasa wulisi la Naawuni alikawuli ni a ŋɔ mun zasa maa ti ni tooi nyɛri di yɛltɔɣa wa zasa la Luk suuri ata. Ni di piila Yisa Masia ka dɔrisi Yisa Masia maa n-chaŋ yaadim kura kura maa ni. Ka piila Yisa Masia hali nti paai ti ya Adam ni. Hali n-zaŋ ti ya Adam ni nti paai Naawuni bia maa ni na. Hiburu suuri 11 n-gba tɔɣisi zaŋ kpa yɛda ni. Ni ka daŋin maa nyaa Ebel hali zaŋ paai ti na. Ni ti zasa bela lala taabu tiliginsim lahabali yɛla wa ni. Kpa ka ti ni zaani na abalika bayani. Amin.